All a unu line up. Boss. Boss. Tell bwoy mi nah see no teeth from last week. Nobody teeth nah drop out, boss. Mi nuh waan hear no more excuses. Mi waan see 100 teeth, yah so, by end a week, or else nah eat no more KFC fi dinner. No Zinger, no nothing. No KFC. Unu dismiss. Yuh done just hear dat? No Zinger if yuh nuh get some teeth. Yuh haffi get him man today, else nuh get no KFC Zinger, yuh know. Remember mi last time? Boss mek wi eat corned beef and mackerel. Mi nuh want no corned beef and mackerel again, no. No, bredda. Wi need 100 teeth by end a week. Let's get mackerel again. A team like mackerel, bredda. What time unu collect some teeth? Mi a go round midnight, round 12 dem way deh. Mi can step wid yuh? Mi a go step tonight. Mi a go step tonight. So, yo, mi can forward wid unu too? No, no, no. A joke, a joke, a joke, bredda, a joke. Oh, mi teeth a come out. Lef yuh teeth alone, man. Oh, mi teeth come out. Wah mi fi do wid it? Come out. Put on di apply, Tooth Fairy come fi it. Mommy, how yuh Tooth Fairy be? Yuh will get money fi yuh teeth. Alright, mommy. Alright, now forward. Tek time, tek time, tek time. I'm back to Tooth Fairy. Yo, yo, bredda, yo. Wah dat fa? Bredda, yuh idiot. Yuh cyaan have no sense. Honey, what's that? Tek yuh teeth, yeah, man. Tek yuh teeth, tek yuh teeth. Run, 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 run. Run, run, run. Run, run, run.